Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Iwayan Eka Suryawan, NIM 22055531153. Nah, di sini saya akan mempresentasikan tentang fase equilibria, perubahan fase dan fase karakteristik. Pendahuluan. Fase didefinisikan sebagai bagian dari sistem yang seragam secara kimia dan fisika sepanjang dan dapat dipisahkan dari bagian lain dari sistem dengan cara membatasi permukaan. Keseimbangan antara dua atau lebih fase dalam suatu sistem mudah dipelajari dengan bantuan aturan fase yang diturunkan dari termodinamika. Aturan dan definisi tahap. Gas yang saling bercampur. Campuran gas dalam sistem apapun hanya satu fase saja. Cairan yang tidak sedap sama dengan bentuknya fase. Sedangkan dalam kasus cairan tak bercacat, jumlah fase sama dengan jumlah cairan dalam sistem. Seperti contoh gambar di bawah. Aturan fase dapat dinyatakan sebagai berikut. Asalkan equilibrium antara sejumlah fase dalam sebuah sistem hanya akan diobati oleh temperatur, tekanan, konsentrasi, jumlah fase, dan derajat Brandrom, dan sistem lebih jumlah komponen. Aturan ini berlaku hanya untuk istilah yang disebut biasa sistem kimia di mana tidak ada pengaruh gravitasi, magnetik, atau kekuatan listrik, atau adanya tindakan permukaan. Beberapa aplikasi dari fase Roux. Dalam kasus ini, fase sama dengan 3, komponen sama dengan 1, oleh karena itu, freedom sama dengan 1 min 3 plus 2 sama dengan 0. Oleh karena itu, sistemnya invarian dan tidak ada tekanan atau suhu yang bisa bervariasi tanpa perubahan dalam jumlah fasenya. Seperti contoh gambar di bawah. Dekomposisi kalsium karbonat. Fase sama dengan 3, komponen sama dengan 2. Oleh karena itu, freedom sama dengan 1, sistemnya univarian, dan baik tekanannya atau suhu biasa bervariasi atau dalam batas-batas tertentu, tanpa perubahan jumlah fase. Transformasi fase, tekanan uap logam, dan paduan sangat kecil. Oleh karena itu, hanya dua variabel yang perlu dipertimbangkan, yaitu suhu dan konsentrasi. Karena dari tekanan konstan, jumlah derajat kebebasan menjadi kurang 1, dan sistem kental diwakili oleh persamaan aturan fase modifikasi. Berikut ini seperti contoh gambar di bawah. Equilibrium tahap 1 dan 2 komponen sistem. Sistem satu komponen bahan murni merupakan satu komponen sistem. Dalam sistem seperti itu, fase yang berbeda memiliki komposisi yang sama. Terkadang mungkin untuk supercool cairan, yaitu untuk mendinginkan cairan di bawah titik beku. Sistem uap cair berada dalam kondisi equilibrium metastabil, yang berarti bahwa equilibrium itu pasti tapi tidak stabil pada suhu yang ditentukan. Sistem dua komponen. Bahan dengan dua komponen disebut sistem biner. Cukup yang umum pada tipe-tipe kombinasi dua komponen adalah peleburan hubungan. Suhu terendah, di mana solusi tahap sama cairan disebut suhu eukeptik. Dan komposisi yang memiliki titik beku terendah ini disebut komposisi eukeptik. Seperti contoh gambar di bawah ini. Klasifikasi paduan. Paduan biasanya didefinisikan sebagai zat yang memiliki sifat logam dan terbuat dari dua atau lebih bahan
yang setidaknya satu sebuah logam secara struktural paduan dapat dikelompokkan menjadi dua jenis, yaitu paduan fase tunggal dan kipas multifase. Single fase always. Jika paduan terdiri dari satu fase dalam keadaan padat, ia bisa hanya menjadi larutan padat atau fase intermediate, dan akan dibahas di bawah ini. Solusi padat. Solusi padat hanyalah solusi solid negara dan terdiri dari dua atau lebih jenis atom membentuk satu tahap. Solusi padat substitusi. Always jenis ini sering dibuat meningkatkan kekuatan logam yang diberikan. Adapun tiga jenis senyawa perantara atau intermetalik yang paling umum. Yang pertama, senyawa valensi. Yang kedua, senyawa interstisial. Yang ketiga, senyawa elektron. Adapun penjelasan tentang senyawa valensi. Senyawa valensi mereka terbentuk secara kombinasi dari dua atau lebih logam yang memiliki perbedaan yang cukup besar dalam elektronegativitas. Kombinasi itu terjadi dalam bentuk stoikiometri proporsi, tetapi umumnya tidak mengikuti aturan valensi kimia. Senyawa interstisial, 5 unsur memiliki relatif atom kecil, yaitu hidrogen, oksigen, karbon, boron, dan nitrogen, yang membentuk solusi solid interstisial. Bentuk senyawa interstisial dengan logam transisi seperti scandium, titanium, zirconium, tantalum, tungsten, rasio, dan struktur kristal senyawa berbeda dari komponennya. Senyawa elektron ini adalah senyawa intermetalik yang terbentuk dari dua logam kurang lebih dengan ukuran atom namun berbeda dalam valensinya. Bukti fase always. Paduan fase tunggal terbentuk sepanjang batas padat kelarutan tidak melebihi. Bila batas ini melebihi multifase atau polifase, dibentuk yang mengandung dua atau lebih struktur, satu atau lebih yang mungkin merupakan logam murni atau sejenis fase tunggal paduan, seperti larutan padat, substitusi, atau interstisial. Paduan fase ganda. Paduan fase ganda lebih umumnya daripada paduan fase tunggal dan juga lebih penting secara industri karena sifatnya dapat menyampaikan sampai tingkat yang lebih tinggi. Nah, sekian presentasi dari saya. Apabila ada kesalahan kata, mohon dimaafkan. Saya tutup presentasi ini dengan Parma Santi. Om Santi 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 Om.